Ya, malau rafianga tu tasi lava sini muli le. Ole pe mafuli le. Banatu mfina ngalo la tunu. Eta tawa na to tofi se faya o ngai to tonu lava Samoa. Mon man Samoa 15 mata tofi. Ape fete na inga le tau mata watu itua la fionga. A kofi fo ise faya o Samoa. Ia ape fete na ima le World Rugby. Ia le afo le fete na inga. Ma afo vo fete na inga. E vai le afo le manatu al faya onga. O mangkua ko fisiri. Ah fuanga la fai. Ya lo kula ma fuanga kuskusia kuil fasila pepa. Are sa fai ya sui o World Rugby. O la kure sa World Cup. Ya la ngela me afa. Mo fa kamala. O la fa tuanga I kako faya onga. Sea ko mai fa ko interviews ka penga lele. Le mai la ko ke mangaku o su engole. O su engole lo fali al ko kalapo. O me ngai le ko fa fa ngai mai si fo kanga ka o me coaches me fa. A mai la vakula mo ka upu e pule. E a vale li poki ka ka mai fa o le makua al makua ke le marmla mole le o me kuskusi le marmla mela nga la fa kwang ke le nga kako faya onga se a ko wo mai e fai le mai ya ko ya auto fuanga fa ka ko mai ya ko fuanga mole nga I lumole ole avo ole ringo ka pi le ke mangkua le si kaminga faya onga ka ko kap nga malolo fo le au sol veria ko sa val mai le si ka ko kap ke ngi fa mai se kulep se amoyen faya onga fa so me pala lua ngi sa onga ya solar ngi ai ele suya o suil ka longa sa mai ka ko faya onga se lai kwa la vai kai ya kulang ala mo kwa manga o le manga o ya le port se fa nga ka ko ala fa prefenge ka fa nga ai va ku ya fai presentations fai ya kalanga ai o mai ka mai fa e fa vasi ya mano kopta le me fo le kele me ba fo fa kele me manga va le fa ka ya pafta tele la wofionga ta yo la tsu la wofionga palbia la sunga tule ya mulam no full tanto ko lame